Аԥсны аусура иацнаҵоит апроект «Ахьӡ архынҳәра». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны нап аркуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара. Бзыԥҭа аҳабла инхо Канџьариаа рҭаацәа апроект ахь адырра ҟарҵеит, дара ахьынхо аҭыԥ аҿы ажра шыҟоу, уа анышә ишамадоу Асовет Еидгыла асолдаҭцәа. Аԥшәма ԥҳәыс лажәақәа рыла, Канџьариаа рҭаацәа анышәынҭра ахылаԥшра арҭон, уи атәы лара ланхәа илҳәахьан. Абри аҩны ду аҿы аибашьра аныҟала, абра асолдаҭцәа ҳалалт лҳәан, нас иааит лҳәеит. Абри аҩны ду аҿы иуадакны иҟан, ҵаҟа подвалын. Хахь ауадақәа раҳҭеит лҳәеит, ицон, иаауан, бжьҩыкны, ааҩыкны ицын, асолдаҭцәа еилыбаауан ицон, нас азадание рымаз санхәа илыздырӡомызт, иаауан ицон. Нас уахык ҳанааԥшы лҳәеит, ҩыџьа асолдаҭцәа иԥсны еилылыбааргеит лҳәеит. Ирыхь-ҳаздыруам, нас анышә џьа иаҳҭароуп ҳарҳәан лҳәеит, абри, нас абри зегьы аандаҿы, зегьы амӷ аман, нас абрахь хәыҷык иаахан, абри аҭыԥ аҿы санхәа илхаануп, есымша абри аҭыԥ қьамсарк шәмыжьын лҳәон, абра ргәы акы иқәшәазшәа сгәы иабоит лҳәеит, абра ижуп ҳәа, есымша аҭыԥ ҳадырбон. Аҭыԥ ахь иааит апроект ахаҭарнакцәеи Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Гагратәи аратә комиссариат ахаҭарнакцәеи. Иҷыдоу атехника рхы иархәаны уажәазы аԥшаарақәа мҩаԥысуеит. Апроект «Ахьӡ архынҳәра» автор Григори Скворцов иажәақәа рыла, аԥсыбаҩқәа ԥшаахар имҩаԥгахоит Аҷандара ақыҭа аиашьратә ԥсыжырҭаҟны дара реиҭа адгьыл амадара.